a plant. Dyma gegin Miss Martin. Heddi, rwy'n mynd I dangos ti sut I creu binocwlar. Ni'n mynd I defnyddio tiwb rolio toiled I creu hyn. Wyt ti'n barod? Rwy'n mynd I dangos ti adnoddau. Rydyn ni angen papur neu cerdyn lliw. Pa lliw ydy hyn? A cael lliw arall. Ti'n gallu gweld e. Hefyd, ni angen tiwb rolio papur. Pensil a mesur. Yn glud. Saptelo. A sisl. Wyt ti'n barod? Yn gyntaf, ni angen mesur y cerdyn neu papur. O'r mesur, ni angen rhoi y tiwb rolio toiled a'r papur wedyn marcio fe. Nawr, yn mynd I defnyddio mesur I gwneud llinell syth. A wedyn, yn mynd I torri fe. Efo sisl. Dyna un maint. Dyn ffitio'r un arall. O, jyst tipyn bach yn hir. Angen marcio fe eto. A wedyn, llinell. A torri fe eto. Wedyn, ar ôl ni wedi gwneud hynna, ni angen cael y glud. A rhoi y glud gyd dros y cerdyn. So, ni'n mynd I rhoi o amgylch. A wedyn gyd lawr y canol. Nesaf, ni'n mynd I cael y tiwb. A rhoi e ar y cerdyn. Wedyn rolio fe. Fel hyn. Troi hynna eto. A dyna fe. Nawr ni'n mynd I gwasgu fe. So bydd ddim yn dod bant. Wedyn mynd I creu'r un arall. Wedyn rhoi y tiwb rolio toiled. Wedyn rhoi e o amgylch. Rolio.
oedd yna'n well. A dalem. Wedyn, mynd i roi glud lawr y ochr a'r ochr arall. A wedyn, sticio fe efo gilydd. A ti'n gallu gweld beth sy'n digwydd. Nesaf, ni angen tap selo. A rhoi e o amgylch y gwaelod. So ni angen rhoi e yn y canol yn gyntaf. A wedyn rhoi e gyd o amgylch. Rhoi e'n canol eto. Wedyn o amgylch. Mwy. A wedyn... dyna ni. A os mae'n fynd dros y pen, fel un Miss Martin, ni'n gallu just gwasgu fe lawr. Okay. Nawr, y ochr arall. Cofio rhoi yn y canol, wedyn o amgylch y tiwb. Dwi wedi ffitio... sy'n bach yn byr. Nawr, ni angen rhoi glud o amgylch y tap selo. Okay, ti'n barod? Un. A dau. A dyna'n barod i rhoi stribed arno. Nawr, ni angen mesur y stribed. So, os ni rhoi e, y mesur i lawr, a wedyn tynnu llinell. So, mae'n fel hyn. Gallu gweld? A wedyn, torri yn y gwneud llinell eto i gwneud e mewn hanner. Fel hyn. A wedyn torri fe. Nawr, ni angen trio sticio fe. Dwi'n cael un a rhoi yn y canol, fel hynna, a fynd o amgylch y tiwb. Mae'n rhy hir, so ni angen torri fe. Barod? Nawr, ni angen gwneud hwn yn gyflym. So ni angen tap selo eto. Mae'n dod fan. Dyna pam ni angen bod yn gyflym. A ni angen sticio y stribed yn y cornel. A wedyn gwneud e eto. Ni ddim eisiau aros. Wedyn sticio'r yn y canol, wedyn rhoi e tu fewn, gwneud y dau waith eto.
ochr wedi cael ei creu. Nawr, ochr arall. So, yn y canol eto, a amgylch. Gweld, os yn gallu sticio hwn gyntaf. Achos mae'n mynd i cwmpo bant. Stick i fe wrth telo. Wedyn... O! Mae'n rhy hir eto. So ni angen torri fe. A stick i'r teslo fe eto. A dyna be. Ond beth sy'n ar goll? Beth ydy Miss Martin wedi gwneud? Hyn. Mae hi'n taflu fyna. Hyn. Mae hyn. Yma, achos ti'n gallu dal e, neu roi e, o amgylch ei glyddag. So dwi'n mynd i defnyddio bag plastig. Ti'n gallu defnyddio ribbon efo fe, neu string. So ni'n mynd i torri handle wedyn. Torri fe lawr y gwaelod. Cos ni angen un hir. Wedyn ochr yma. Mynd i cwmpo. A dyna un hir. So ni'n cael y stribed yn barod. Nawr, dwi angen torri tyll efo siswrn. Ond mae rieni angen gwneud hyn achos plentyn bach yn peryglus. Gweld, so dan y fydd hyn. Gweld be mae siswrn fi yn? Wedyn, ni'n mynd i creu tyll. Mae'n anodd. So, mae fynd trwyddo fel hyn. Okay? So, parents, if we could do this, because it's a bit dangerous for the children, so we grab the scissors and we try and make a hole through here. Okay? So, I'm just turning it around side to side. Applying a little pressure. It is a bit difficult. As you can see. This doesn't want to seem to do it. Ah, there you go, and it's gone through. Okay, so let me just turn it round and round. So then we can put this through. Okay, so now I'm going to rhoi un ochr o amgylch y siswrn. Wedyn gwasgu fe mewn y tyll. Mae dau ffordd i plygu hyn. So ti'n gallu gwneud e tu fewn. Fel hyn. So mae'n fel knot ar y gwaelod. Mae'n just gallu tynnu fe. Neu, ti'n gallu clymu fe tu fas. Gwneud dau knot. Okay, this side, I'm going to put the strip over the scissors and poke it in the hole. And thread it through. And there's two ways to tie it. You can either
tie a knot on the end so it's inside, or you can tie it on the outside. I'm doing 2 knots because it's more stable. Okay, plant awel hyn, ti'n gallu ddefnyddio fe. So ti'n gallu creu blodyn. Neu smotiau. Neu unrhyw beth arall ti moyn. A wedyn ti'n gallu defnyddio fe i edrych tu fas. Barod? Yn smart fan. Barod? Fi'n gallu gweld ti. Hwyl fawr.